Awe nos ta anuncia e di dos fase di e proyecto di restauracion di Botica Aruba. Manera boso por sa, e botica tin hopi aña, a wordo construi den aña 1925 door di Addison Cruz. Anto na aña 1935 nan a habri e prome botica, Botica Aruba aki den, hunto cu famia Noel. Anto famia Noel tabata biba full ariba y abou tabatin e botica. Despues di hopi aña, cuminsamento di añanan 90, nan a bende e cas pa Paleis Hindú, cu a habri su portanan di El Mercado den aña 1993, sorry. Den aña 1993. Anto, despues cu e tienda ei a drenta, nan a expande e edificio cu hopi expansionnan patras y na banda, y e edificio a cambia di su caracter, di e grandura tambe. El a perde un tiki di su originele staat. Despues cu e tienda a cera na aña 2005, Monumentenfonds a cumpra e edificio for di nan. Anto, nos a cuminsa cu plannan pa un restauracion, pa duna e edificio un bida nobo y nos a introduci BIM aki na nan, nos a duna BIM, un grupo di artistanan, oportunidad pa haci uso di e edificio, mientras tanto nos tabata trahando riba plannan di restauracion. Nan a keda aki na nan di 2016 te 2019 y despues nos a cuminsa cu restauracion di parti pafo di e edificio. Ta p'esey e ta keda asina bunita awor aki. Haya su colornan original nan back, e gingerbread na banda. Anto, ja, manera nos tur sa, e COVID a dal nos tur y tabata hopi dificil pa nos busca huurdonan pa haci uso di e edificio. Anto, el a keda bashi, bunita pafo, pero bashi bashi paden. Danki Dios, aña aki nos a firma un huurovereenkomst cu un huurdo nobo, anto e edificio ta haya e su di tres funcion den su bida di monumento aki. Anto nos ta hopi orguyoso di anuncia cu cuminsamento di e aña nobo, den e prome lunanan, nos no sa precies precies e fecha ainda, cu ta bay habri restaurant Kool. Nos lo, manera a bisa, nos lo ta ocupa e ground floor di e building. Anto bra nos ta bay habri un chef's table type restaurant, dus ta 16 hende pa anochi. Ta bay ta hopi intimo, hopi special. Ami lo ta cushinando y Tom lo ta sirbiendo nos guests. E concepto basicamente ta loke ami ta desea di cushina. Dus nos ta bay tur anochi tin un diferente journey cu nos. E ta mas tanto loke mi por haya local, dus nos ta bay focus hopi riba productonan local. Anto bra, ja, e ta un tiki internacional. Dus mi tin hopi experiencia, m'a traha na Middle East, na UAE, Abu Dhabi cu Dubai. Dus hopi Asian influence y purba di mix un tiki cu Aruban culture. Manera m'a bisa, nos ta hopi orguyoso cu nos ta bay welcome Kool Restaurant aki na nan. Anto nos ta spera cu nan por habri pronto. Pero nan ta huur un piso so. Anto manera boso a ripara, e edificio tin dos y tin un keldertje chikito tambe. Anto nos ta buscando un huurdo pa e prome piso. Nos ta den contacto cu algun hende cu ta interesa. Anto nos ta spera cu pronto nos por topa bek akinan y anuncia e di dos huurdo di e edificio. Edificio tin dos entrada separa, kiermen cada huurdo tin su mesun area cu nan ta usa y e restaurant ta haci uso di e begane grond y di e jardin tambe ta wordo inclui den full e proyecto. Anto mi kier sa lo ta algo great pa Aruba, un adicion pa nos, ja, full e aanbod cu nos tin pa nos turistanan y pa nos localnan.